Poyamba Trump amanena kuti ndasolva nkhondo 6 komano iyi it will be the easiest one. Amatero kuti ikhala yophweka kuyisolva nkhondo iyi. Afterwards lero li sentence ija yasintha mu video imene tinayika imapitiriza yachizungu ija wanena kuti ndasolva nkhondo 6 ndimaona ngati kuti iyi ikhala easiest one koma no, iyi ndi toughest one. Iyi ndi yovuta. Wavutitsa nani? Putin. Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Apapa meeting ija ndithu yatha imene Zelensky komanso ma president amaiko kwana 7 aku Europe komanso Trump amene ndithu anakhala pamodzi kuyamba kukambirana kuti athetse bwanji nkhondo imeneyi. Chimene mungadziwe chachikulu nchonena kuti Trump akuti amapanga focus kwambiri pa peace deal kuti nkhondoyo ingotheratu, chifukwa ceasefire imatanthauza kuona kuti zidazo tiyimike kaye pasi tione kuti tipanga bwanji, koma sikuti nkhondo yatha yayi, komano imakhala kuti mwangopita ku break. Ndiye ku break kuja kumakhala anthu tsopano okonzekeraso kuonola zida, kuonola chanchani ngati mmene zili pakati pa Iran ndi Israel pali ceasefire, palibe peace deal. That means ili pending nkhondo ije ngati chonchi ithaso kuyambaso. Yeah, ndi Trump akuona kuti ineyo kwambiri ndimafuna pakhale peace deal osati za ceasefire yayi, ineyo ndimapanga focus kwambiri za peace deal. Chabwino ndi zimene anapanga Putin wasewera game yonena kuti game yake inali yoyipa kwambiri. Like Monday, when was Monday? Yeah, yesterday. Putin anapangaso attack ku Ukraine. Yes, dzozoli Putin anapangaso attack. Why? Chifukwa Putin anayika mali yonena kuti ngati mufuna kuti pakhale ceasefire ndiye kuti mungo vomere kuti malo atitatenga ali m'manja mwathu. Ndiye chimene zinayika pampane pati okay chabwino ngati ili ceasefire ndikuti malo atenge ceasefire suti ingochitika mopanda condition iso yayi, right? Ndimene anawapangira nasewera game yake. Nde Zelensky after kupita anyway naona ma comment section ena madanda kuti video ija tinapanga post imene amakambirana Zelensky komanso Trump ndi ndi ena onse matula nkhani imene amafunsa paja ena amati ayi at least muyipange summarize. Okay fine, nkhani ija ndiona kuti Zelensky anazafunsidwafunsa paja kuti akulu mukuona bwanji zokhuzana ndi nkhondoyi. Nde iyo wana kuti ife ndangoona zoti tingovomera mmene akufunira china Trump komanso maiko aku Europe kuti zonse zitheke. Toni yasintha, toni ya Zelensky yasintha poyerekeza ndi toni imene anali nayo pamene anali kwawo ku Ukraine. Kwawo ku Ukraine amalemba ma message komanso ampanga ma videos onena kuti ife sitingapereke Crimea komanso sitingapereke Donetsk, sitingapereke Donbass, Zaporizhia, ngati maujeni amene madama region ife amene sitingapereke ndipo sizingatheke kuyankhula kukamatero. Komano after atafika ku America kulowa mu White House muja toni yake ndithu completely yasintha, komanso chimene chimachuluka mine amakamba kwambiri ndi ma thank you amachulusa kwambiri kuthokoza kumuthokoza Trump. Toni inasinthiratu komanso akuvomereza kuti afuna ndithu akhale athandizidwe akutero iyeyo. That means izo zachitika anabweretsanso kalata imene iyeyo Zelensky yochoka kwa mkazi wake. Kalata imeneyo anampasa Trump ati kalata iyi ampase mkazi wa Trump.
chifukwa chani kalata imene anampasa iye sotuzoti sipeseri nazo zoti zimakala nzotani komano pali kalataso imene inalembedwa ndi Melania Trump. Mkazi wa Trump anapereka kalata kwa Putin atakayotsigula kalata ija iye makamba nkhani okhuzana ndi Melania amapempha kuti bwanji ana msamaleko za ana ana nawonso ali ndi ufulu, ana nawonso tifuna akule bwino ya komanso kumpempha kuti bwanji zophanaphana zirani zithe. Nde actually nde nkhani imeneyo ndi imene inachitikira kumeneko. Nde awanso mkazi wa Zelensky anakhanga afuna kuthokozanso ndi kuti Melania Trump ali ndi concern. Zonse zikuchitikazi ineyo actually tisanapitirire funso langa ndi limodzi. Anthu akukhala pasi kumakambirana okhetete komano anthu osiwa sakhala pasi kumakambirana zokhuzana ndi Gaza. I don't know why. Pama president onse amene anakhala pemba cha ma prime ministers aku Europe enawo mmodzi anayamba kuyankhula kuti akuluakulu ife tipanga recognize Palestine kuti ndikhale dziko ndi dziko palokha ndithu, right? Koma zoti omwe akumasiyana oyamba wake Trump amene ndi kapirikona amene oyamba wake amakhala akutsutsana ndi mayiko amene akufuna ufulu wa ma Palestina aja. Ufulu wawo iye amakhala oyamba wanu kutsutsa. Sakumakhala pamodzi nkuonezera akolo bwanji tisolve issue iyi. Koma iyi ndakusolve ya anayi akusolve komano motha kuonza kuti simungapange compare ana akuko ndi akuko amene akuvulalira akuko simungapange compare, right? Nde zikungoonetsa hypocrisy kwambiri so makamaka pazokambirana zawozi, right? Zopepera kufa it's like enawo si anthu enawo ndi anthu. Okay, the issue ya Ukraine because there must be peace wakuti komano chawo kuja pamene Netanyahu akuna kuti ineyo ndipitiriza ndifane pange nditenge ujini yonse plus kuphatikizapo pompano sinapange post zimene komano pompano aphaso atolankhani full Al Jazeera, right? Poyamba sawana Phantu Sharin amene mtolankhani anali Mkristo and imene inali before October 7. Anyway, nkhani zakumene kwamazi nena kuti basi zikhale ngati zikuponderezedwa chanchana komabe chilungamo ndi chilungamo. Anyway, iyo tisiya nde titibwerere kumweko kwa Zelensky Trump. Nde Trump watulutsa kalata tsopano. Kalata imeneyi ndimene akunena kuona kuti akuti meeting itakambirana zatha andi takambirana kuona kuti pafunika pakhale security guaranteed kuti titeteze kwambiri titeteze Ukraine. Zimene kamwe tikambirana kuti titeteze ndithu pakhale guarantee ya chitetezo choyambira chimene chosho zimene takambirana. Cha number 2 ndamuimbira phone Putin kunena kuti akulu ndimezi lilimu ofunika tikumanenso komano malo okumanawo sanatchule atchulabe anenabe kumene kuko kuwakumana Putin, Zelensky ndi Trump muno wake akakumana kumene koko kumene akakutchuleko akakumana kumene koko ndeso pano afuna akasainani zina zakeso koma sananena kuti zinthu zilimora komano by looking at the picture zitha kuoneka zoti I think nangasi ma condition a Russia for Russia yabanga play tough kwambiri inabwera kubwera kumele ya red carpet kumwana ndilanga ndi mulendo kuma still ndikukana abe kuti ayi base ukuna amaro sikuti nene undinyengelera kuti makuti munthu yonso ali ndi warrant of arrest akwenera kuti amangidwe zisezo nkozeri apanga protect kama still ube anakhala wina kuti
anakangoti tathokoza kwambiri ndangasipa apadi kuti anakandimangatu koma chifukwa cha inuwete inuwonde ayi iye sanapanga zimenezo chifukwa iye amadziwa kuti security ya Putin inali guarantee chifukwa anaitana ndi Trump inaitana ndi superpower America ndimene amuyitana ndifake ICC ndani sangana kuti ati kumanga Putin ngamati makuti ayi ndeno America granted security kwa Putin kubwera komabe still ngakhale zonse zabwino anapanga nevozo sizinambalise Putin ya sizinampange full Putin ya koma still atafika mwe kuchabe anaimabe pa position yake nkwazo kuona kuti no inuyo ngati simuvome ma conditions ayi ineyo mukunama nkhondo ikupitirirabe maona ndiyeno issue yayikulu imene amafuna iye ndino kuti malo atengedwe 1 2 asakhaleso muneto mkulu amene yuyu amene ali Zelensky ndiye pamene Trump akunena kuti ndamuyimbira foni ndinoti tikumane that means I think ndiye kuti like I'm just thinking ndiye kuti ayina Trump fajina Trump kwambiri amapanga convince Zelensky kuti akulu vomerani apanya anapanga supposed pompana kuti kuthesa nkhondo ili m'manja mwanu mukafuna kuti muzipitiliza ngati simukufuna zimenyanani muzipitiliza kumenyanako that means Trump waitulukamo wansila issue ija waisiya m'manja mwandani mwa Zelensky kuti akulu inu ndi amene mungathese nkhondo rapa ndengati akuyimbira Trump akuyimbira Putin that means I think ndoti ma conditions ake amene Putin amafuna ndoti muna atheka you never know mina atheka ndapana muza kule atakambea namuza kuti makuti basi wavomera ndayisiro kuti kumaneko zikhale zolanda koma no latest update nende imene ilitu imene ilipo pakati pa Trump, Zelensky komanso Putin nditiyo naimbe kuti afterwards chinga chitike so pano ndi chani koma pakadali pano yeah, it is what it is. We just pray for the peace of the world. Make it a better place. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.